Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yêsu Khua glaĭ pơ sang. Khul lu ƀing ană plơi pla pơƀut rai dơ̆ng, tơl gơñu ƀu hmâo ƀơ̆ng huă ôh. Hmư̆ hing, ƀing gŏp djuai Yêsu Khua nao mă Ñu, yua kơ gơñu laĭ: Yêsu Khua djai tơngia laih. Ƀing nai trŭn mơ̆ng Yêrusalem laĭ: Ñu hmâo Bêlzêbul, hăng Ñu gơnang ƀơi khua yang sat đah mơ̆ pơđuaĭ yang sat. Laih iâu gơñu rai, Yêsu Khua pơhiăp pơhmutu kơ gơñu: Hiư̆m Satan dưi pơđuaĭ Satan? Čar hlơi ƀu pơklah ngă kơ ñu pô, čar anŭn ƀu dưi dŏ ôh. Sang hlơi ƀu pơklah ngă kơ ñu pô, sang anŭn ƀu dưi dŏ ôh. Hăng tơdah Satan tơgŭ ngă glaĭ kơ ñu pô, hăng ƀu pơklah, ñu ƀu dưi dŏ ôh, biă dah gơ̆ đŭt laih. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi mŭt amăng sang pô kơtang hăng klĕ mă gơnam ñu, plă ñu ƀu čăp pô kơtang anŭn mơ̆i, laih anŭn kah mơ̆ dưi klĕ mă sang ñu. Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, djŏp mơta dưi pap brơi kơ ƀing ană mơnuih, djŏp tơlơi soh sat, djŏp hiăp ƀrưh gơñu hmâo pơhiăp, samơ̆ hlơi pơhiăp ƀrưh kơ Jua Adai, ƀu dưi pap brơi mơ̆i kơ ñu. Ñu soh hlŏng lar. Hơnŭn yua kơ gơñu laĭ ñu hmâo yang sat. Amĭ Yêsu Khua hăng adơi ayŏng Ñu rai, dŏ gah rơngiao. Gơñu pơđar arăng iâu Yêsu Khua. Ding dŏ jum dar Yêsu Khua hmâo khul lu mơnuih, hăng gơñu laĭ kơ Ñu: Anai amĭ Ih hăng adơi ayŏng Ih dŏ gah rơngiao glăk sem Ih. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Hlơi amĭ Kâo, hlơi adơi ayŏng Kâo? Laih anŭn lăng ƀing pô dŏ jum dar Ñu, Ñu laĭ: Anai amĭ Kâo hăng adơi ayŏng Kâo. Hlơi ngă tui Khua Yang Adai kiăng, anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng amĭ Kâo. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi hrơi anŏ Khua tal 10 amăng thun đăo. Amăng tơlơi ta hmư̆ anai, ha wơ̆t anai, kâo laĭ sa, laĭ ƀing gŏp djuai hăng Yêsu Khua. Ƀing gŏp djuai hăng Yêsu Khua gah drơi jăn anŭn, či laĭ ƀing adơi amai adơi ayŏng Ñu. Neh Ñu đơđa. Anŭn yơh ƀing ñu juăt hăng Yêsu Khua mơ̆ng anet mơ̆ng nge. Hăng Yêsu Khua hơdip kar hăng sa čô ană plơi. Jik bruă ngă hmua kar hăng ƀing gơñu mơ̆n. Laih dơ̆ng nao mă bruă, kah hăng nao mă bruă pŏng sưng grê arăng hrŏm hăng ơi Yôsep. Mă bruă kơ ană plơi, mă bruă nao arăng apah nao pơ dŭm plơi ataih dơ̆ng. Či lĕ Yêsu Khua ană plơi biă mă yơh. Tơdah anai gơñu ƀuh Yêsu Khua ngă lu tơlơi hling hlang. Hăng hmâo tơlơi pơhiăp, ñu pơhiăp amăng lu tơlơi ñu kơ kơdrưh, kơtang. Laih dơ̆ng ñu mă bruă abih pran jua ñu. Ƀu thâo hrơi mlam ôh. Ƀu hmâo kah hăng nao mông kiăng kơ ƀơ̆ng huă ôh. Anŭn yơh, ƀing sang anŏ ñu, ƀing gŏp djuai ñu, ƀing adơi ayŏng pha amĭ anŭn, ñu laĭ Yêsu Khua hưt yơh, dưi yơh. Anŭn. Yua anŭn yơh ñu nao kiăng kơ sem, kiăng kơ mă Yêsu Khua. Anŭn yơh, sa. Ñu hơdip tui mơnuih, ƀing gơñu anŭn. Hơdip pơmĭn tui mơnuih. Laih dơ̆ng Yêsu Khua anŭn ñu hmâo pơđuaĭ yang sat dơ̆ng. Hăng ƀing pô kah hăng nao sa lĕ ƀu juăt hăng Yêsu Khua, dua dơ̆ng ñu hmâo kơdrưh amăng khul ană plơi pla. Či lĕ ƀing nai anŭn, ƀing pô hơduah, ƀing pô git gai. Ƀu tui ôh Yêsu Khua dưi mơtô pơđuaĭ yang sat. Yua anŭn yơh, gơñu laĭ Yêsu Khua kơnang ƀơi khua yang sat, arăng pơanăn lơm anŭn lĕ Belzebul. Kiăng kơ pơđuaĭ yang sat. Ƀu djơ̆ kơdrưh anŭn, ƀu djơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai ôh. Anŭn yơh gơñu laĭ. Samơ̆ ta thâo laih, yang sat ñu huĭ kơ Yêsu Khua. Sa čô jăn Yêsu Khua đôč dưi pơđuaĭ yang sat. Anŭn yơh, Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ, tơdah laĭ hiư̆m Satan dưi pơđuaĭ Satan lĕ? Čar hlơi pơpơklah ngă kơ ñu pô, čar anŭn ƀu dưi dŏ ôh. Sang hlơi pơpơklah kơ ñu pô, sang anŭn ƀu dưi dŏ lơi. Anŭn yơh sang dơ̆ng yơh. Anai sang pơpơklah, sang pơpơngă tơdruă. Anŭn yơh, pơƀuh anŭn ƀu hiam ôh, sang anŭn yơh, sang kah hăng yang sat kah hmâo tui anŭn. Anŭn tơdah rơđah rơđông Yêsu Khua pơđuaĭ yang sat, ñu ƀu mŭt hrŏm ôh yang sat, yang sat huĭ kơ ñu. Tơlơi anŭn pơƀuh anŭn ñu mă bruă mơ̆ng Khua Yang Adai. Ñu mă bruă mơ̆ng kơdrưh kơtang Pô Jua Adai. Hăng tơdah ƀing pô prŏng anŭn, pô khua anŭn, laĭ ñu anŭn tui yang sat, kơnang ƀơi khua yang sat, kiăng kơ pơđuaĭ yang sat, anŭn yơh gơñu Yêsu Khua laĭ, anŭn yơh ñu ƀrưh kơ Jua Adai. Ñu hơngah kơ Jua Adai. Tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi pap ñai ôh. Kơ yua dah ñu kah hăng anŏ khăng akŏ ƀu tui mơtam. Anŭn yơh phara. Tui kơnuk ñu hmâo tơlơi anai dơ̆ng. Hlơi lĕ sang anŏ Yêsu Khua biă mă? Hlơi lĕ gŏp djuai hăng Yêsu Khua biă mă? Hlơi lĕ adơi ayŏng hăng Yêsu Khua biă mă? Lơm anŭn yơh ta ƀuh amĭ ñu, tơm adơi ayŏng ñu. Hăng Yêsu Khua laĭ: Hlơi amĭ kâo, hlơi adơi ayŏng kâo? Laih anŭn lăng ƀing pô dŏ jum dar ñu, ñu laĭ: Anai amĭ kâo hăng adơi ayŏng kâo. Hlơi ngă tui Khua Yang Adai kiăng, anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng hăng amĭ kâo. Anŭn yơh jing sang anŏ Yêsu Khua biă mă. Yua anŭn yơh ta lăng anŭn, ƀơi anŭn sang anŏ ta kar kaĭ mơ̆n. Ñu tui Khua Yang Adai ƀôdah ƀu tui. Ñu kơdŏng glaĭ hăng Yêsu Khua ƀôdah ƀu kơdŏng glaĭ. Anŭn yơh gŏp djuai ta biă mă, amĭ ama ta biă mă, adơi ayŏng ta biă mă, jing ƀing pô ngă tui tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Anŭn kah djơ̆ biă mă. Tơlơi anŭn ta rơkâo yơh. Anŭn kah ta mơ̆ jing kah hăng adơi amai adơi ayŏng hăng sang anŏ biă mă. Ƀing sang anŏ Yêsu Khua anai blung anŭn nă, ñu kah hăng anŏ ƀu tui ôh. Ñu huĭ. Yua kơ Yêsu Khua hơdip phara biă mă. Mă bruă phara dơ̆ng yơh, tŏ tơnŏ tui anŭn. Samơ̆ tơdơi lơ̆m mơtô Yêsu Khua djai ƀơi kơyâo bơrơkal, ƀuh mơ̆n ƀing sang anŏ Yêsu Khua. Neh ñu, adơi ayŏng ñu, hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng amăng ƀing pô tui Yêsu Khua tuč rơnuč anŭn, tơdơi kơ hrơi Jua Adai trŭn rai anŭn, hmâo lu ƀing gŏp djuai, adơi ayŏng pha amĭ hăng Yêsu Khua ñu ăt mă bruă Khua Yang mơ̆n. Anŭn yơh jing hmâo tơlơi pơplih. Ta čang hơmang hăng iâu laĭ kiăng kơ djŏp mơnuih amăng sang anŏ ta hơdip tui Khua Yang Adai kiăng. Luă gŭ tŭ hiăp Khua Yang Adai. Anŭn kah jing adơi amai adơi ayŏng biă mă. Ta iâu laĭ tui anŭn yơh kơ biă mă kơ ƀing gŏp djuai ta, sang anŏ ta, hăng kơ abih bang mơnuih. Tui anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng. Bơni kơ ƀing ta hmư̆, dŏ hmư̆ kâo laih.